Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Raja hormati Pak Zul, hari ini Raja akan belajar bahasa Arab. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Tulislah pelajaran-pelajaran yang ada di kelasmu sesuai dengan harinya masing-masing. Tugas ditulis di buku dan dikumpulkan pada saat tatap muka. Tidak perlu difoto dan dikirim ke guru. Bismillahirrahmanirrahim. Yaumu isnaini. Darsul aqidati. Akhlak. Darsu maudu'ah. Imu salasah. Darsul Fuqih. Darsul Khotil Arabiyah. Darsul Maudu'iyah. Yaumu Arbi'ah. Darsu Tarikhi Islami. Darsu Maudu'ah. Yaumul Khamisi. Darsul Qur'ani wal hadis. Darsu Maudu'iyah. Yaumul Jum'ah. Al-Mujum'ah. Lasul Maudu'iyah. Hari Ahad. Yaumu Ahid. Hari Senin. Yaumul Isnaini. Hari Selasa. Yaumus Sulasa. Hari Rabu. Yaumul Arbi'ah. Hari Kamis. Yaumul Khamis. Hari Jumat. Yaumul Jumu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.